Гэс курдук. Э? Онтукайым бу биирдэ көрбүтүм маннык оһон хаалбыт. Ону даҕаны эрдэ өйдөөн көрбөтөҕүм. Эмиэ биир презентацияны истэрдэхпинэ биир нуучча кыыһа «У меня пропала гигрома, вот смотрите» диэтэ. Эмиэ хайа миэнэ буолуо дьэмин. Эмиэ онтукайым уохпунан хаалбыта бу һэ. Ону олааны били үлэм хүннүнэн диэбиккэ оҕус аттата сылдьаммын оҕуска аттыы сылдьаммын оҕуһу били быата быһа баран хаалан оҕус күүскэ тэппитэ бэйэм хаан баран үс метрэ баран ыппытым һэ ол иһин төһөм аара маны үөрдэр этэ би травма а так маннык рентгеҥҥэ түспүтүм үчүгэй тостубатахха эҥин диэбиттэрэ онто иһин ыалдьар былай былка тойго майга диэн курдук ол онтукайым суох буолбута бу клеточный овсенан аһылыга аһаабыппын кэннэ э бу сезонная эмиэ хайаан даҕаны тобуктарбар икки тобукпар иккиэннэригэр уонна хороҕор бу манна бу лиибэр һэ туох ыларытын били кеноптест кеностаз ким эрэ диэн обезбаливающий уколу внутрисуставную ыларытын хайаан даҕаны күһүн уонна саас онтукайбын билигин ылбат буоллум тоҕо диэтэр мин омеганы иһибит хасыарда ити тугу иһэбин ити диэн диэни иһэбит хасыарда икки стакан ууну иһэҕин онтон тохтуу түһэн баран үлэбэр баран иһэммин бу хайдах эмэм-эбин бара турар ол курдук сэ Уонна була бу маннык кедровитины сөбүлүүбүн. Бу наһаа шиантаннаах эмиэ. Э? Уонна бу омеганы буоллаҕына бу типик буоллаҕына 500 игин сыл олорор, 300 игин сыл. Э? Онтон бу акула буоллаҕына хаамай олна океан тугар туохпун этэ 500-700 сыл олорор. Бу икки наһаа уһун долголетниктары кенерин холбоон хаманнык продукция таһаарда. Тоҕо диэн маннык бу астары мин тоҕо аһыыбын диэн һэ Кэнники отон олохпут качествотын да тупсарар уонна кэнники холобура аймахтарбар, оҕолорго, сиэннэргин обуза буолумаары уонна кырыһабайдык кырдьаары бу маны аһыыбын. Аны дьоннор эмиэ ыйыталлар тоҕо эн үөлэһиннэхтэр эмиэ ыйыталлар да тоҕо кырдьааккыный иин диилэр. Мин курдук манныктары аһаан оччоҕуна кырдьык суоҕа диириннээх. Хакастаатылар дуо? Хакастааччылар аһа хам-түм хакастыыллар, эдьиийдэрим хакастыыллар кстати һэ. Онтон буоллаҕына бу технология ити урукку кедровитин урут оннук этэ маннык этэ эҥин диэн кэпсиирбатта диһэ. Бу фирмалар буолан хаама үчүгэйдэрэ диэн биир формуланы айан бараннар ол ону тутан бараннар олорботтор халгыы хайдан иһэллэр сөп. Холобура ити урут iPhone 6, iPhone 8 иһин диэбит билим буолаана iPhone 15 Pro Max иһин диэбит диэн ити хайдан-хайдан улбандык баран иһэрбат да дии үчүгэйтэн үчүгэйэ таһааран иһэрбат да ол курдук бу фирма астара эмиэ инник тупсан биһиэхэ эффективный буолан иһэр. Уонна барыгытын ыҥырабын тугу да кэмсиниэххит суоҕа наһаа үчүгэй доруобуйаҕыт үчүгэй буолуо мин наар көмөйбүнэн мин страдайдыыбын онтукай мин быдан аччаата бу мантан Ирэйбэр иһин, конечно, хоттубаппын, харыһыйабын. Испиттэн үчүгэй буоллун диэммин. Онно ити антивирус иин диэн иһэн именно бу тымныыга, тойго-майга иин диэн буолбакка киһи холобура тугуттан геморройуттан иин быыһанар. Грубо говоря. Геморройдар.